Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Владимир Александрович Васильев, Алексей Кокель ячӗллӗ пленэр йӗркелӳҫи. Ҫак кунсенче пирӗн пленэр вӗҫленчӗ. Алексей Кокель ячӗпе хисепленекен пленэр вӑл кашни ҫул иртет Чӑваш Республикинче. Халӗ шӑпах ӑна пӗтӗмлетӗпӗр. Владимир Александрович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Ҫак кунсенче пирӗн пленэр вӗҫленчӗ. Мӗнле пӗтӗмлетӳсем тума пултаратӑр? Ӑнӑҫлӑ пулчӗ-и вӑл? Ҫакӑ калӑпӑр Украинӑри лару-тӑру витӗм кӳмерӗ-и ӑна? Пленэр пӗтӗмӗшле илсен питӗ ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ пулчӗ. Вот эсир каларӑр, Украинӑра пулса иртекен хӑрушӑ самантсем, хӑрушӑ тискер япаласем пулни, паллах, пирӗн пленэр ҫинче палӑрчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн пӗрремӗш пленэртанах эпир ӑна шутланӑ вырӑс тата Украина чӑваш проект, культурӑллӑ проекчӗ тесе шутланӑ. Ҫапла ӗнтӗ унччен, сӑмахран, 2007 ҫулта эпир ӑна пуҫланӑ пулсан, пирӗн Украинӑран тӑтӑшах нумайӑн килетчӗҫ ӳнерҫӗсем. Паллах, вӗсем пӗрле туслӑ, мӗнле пирӗн ҫавӑн пек ҫапӑҫмалли, харкашмалли халӑхсен хушшинчи пулӑмсем пулман. А хальхи вӑхӑтра вӑрҫӑ пынӑ чухне, паллах, вӑл пӗринчен сисӗнчӗ, анчах тепӗр енчен пирӗн пленэр хальхи пурнӑҫра культура, ӳнер искусстви вӑйлӑ вӑй, халӑхсене пӗрлештерме пултаракан вӑй пулса пулни тата уҫӑмлӑнах курчӗ. Тӗслӗхрен, сӑмахран илер-ха, пирӗн хӗрсем килчӗҫ, художник ӳнерсем килчӗҫ, Украинӑран килчӗҫ. Кайран пирӗн пата Виктор Иванович Ковтун, Украина халӑх художникӗ ҫитрӗ ҫапла-и? Вӗсен пичӗ ҫинче, паллах, савӑнӑҫ куллисем сахалрах пулчӗҫ, мӗншӗн тесен унта Ковтун калашле, унта вӑрҫӑ пырать. Вӑрҫӑ пулнӑ вӑхӑтра, сӑмахран, савӑнма пулать-и-ха? Ҫук. Анчах вӗсем, эп шутлатӑп, вӗсем пирӗн пата килни вӑл паттӑрлӑх пӗр енчен. Эп хама шутлатӑп, сӑмахран, эсӗ ҫавӑн пек кайма пултаратӑн, ҫавӑн пек самантсем пулсан, паллах, шикленетӗн. А вӗсем вӗт-ха, сӑмахран, килнӗ чухне те вагонӗсене виҫшер хут тустарнӑ, япалисене пӑхнӑ, вӗсене Раҫҫей границине ҫитиччен. Эпӗ нумай хут пулнӑ Украинӑра, Харьковра та пулнӑ. Анчах ҫавӑн пек чикӗ хыҫҫӑн темиҫе хут тӗрӗслени пулман. И анчах та вӗсем вӗт-ха пирӗн пата килчӗҫ. И каҫпа чей ӗҫнӗ чухне е мӗне ӳкернӗ чухне вӗсем пирӗн ним те пире уйӑрманни палӑрчӗ. Вӗсем пирӗн пекех йӑл кулаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пекех ҫемьеллӗ, туслӑ, юлташӗсем, каччисем, амӑшӗсем, ашшӗсем пурте, вӗсем пурте, эпир пурте этемсем. И ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн пленэр кӑтартать. Туслӑ пурӑнмалла, ҫапӑҫмалла мар, харкашмалла мар. Ҫакӑ кӗске тӗнчере эпир пурӑнакан халӑх тӗнче, ҫын пурӑнакан тӗнчере нихҫан та пулмалла мар. Пӗр-пӗрне харкашни, вӑрҫни. А вӗт-ха эпир халь мӗн пулса тухрӗ? Шутласа пӑхӑр-ха. Тус пӗр тӑван халӑхсем хушшинче икӗ тӑван халӑха вӑрҫтарса ятӑмӑр, ҫапӑҫса ятӑмӑр. Ҫак кӑмӑл-туйӑм вӑл картинӑсене витӗм кӳрет-и? Кӳрет, паллах кӳрет. Мӗншӗн тесен унта эпир телевизора пӑхатпӑр та унта аркатаҫҫӗ, унта шкулсене пӗтереҫҫӗ, унта пӗчӗк ачасене персе пӑрахаҫҫӗ. Ну, эпӗ юлашки вӑхӑтра ҫав Украинӑри кӑтартакан япаласене курайми те пултӑм, кураймастӑп. Мӗншӗн чун валидол ӗҫес пулать е эмел ӗҫес пулать. Ҫапла пирӗн нумайӑшсем ҫав пекех мӗн тӑваҫҫӗ. И паллах ӗнтӗ вӗсем ҫакра хуйхӑран тарма тесен те, тен, пирӗн ҫак Турхан тӑрӑхӗнчи илемлӗх, чӑваш халӑхӗнчи тӑрӑх илемлӗх вӗсене тен лӑпланма та пулӑшӗ пуль тесе шутлатӑп. И тен ҫав самантра ҫав бомбӑсем, снарядсем мирлӗ хуласем ҫине ӳкнӗ чухне ҫавӑнпа та тен эпир вӗсем ытларах пӗчӗк атьсен, ачасен, шкулта вӗренекенсен портречӗсене ӳкерчӗҫ. Питӗ илемлӗ портретсем пулса тӑчӗҫ. Пурӗ миҫе картина ҫырма май килчӗ? Эпӗ ма каларӑм ӗнтӗ, пирӗн пленэр ӳкерес тенӗ енӗпе картинӑсем, этюдсем ӳкерес тенипе питӗ тухӑҫлӑ пулчӗ. Вот шутласа пӑхӑр-ха, эпӗ каларӑм ӗнтӗ, ҫак Украина художницисем, ӳнерҫисем, вӗсем ҫак кӗске вӑхӑтрах кашни 32-шер этюд картинӑсем ҫырнӑ. 32. Тен, ӗненмест те пулӗ, каласа парах вара. Тӑваттӑра вӗсем тӑрса тухаҫҫӗ, тӑваттӑра чӑваш ҫӗр ҫинче, Турхан ялӗ ҫинче хӗвел мӗнле тухма пуҫлани, вӑл хӑйӗн илемӗпе пирӗн таврана илемлетнине пӑхма тухнӑ. Мана пӗри калать, Шупашкартан килнӗ те вӑл калать, Пӑхап тет, пахча анкарти хыҫӗнче художниксем тӑра параҫ тет ирех. Турхансем хӑнӑхнӑ-ха ӗнтӗ вӗсем. Хӑнӑхнӑ ҫапла. Художниксене курма. Тин ҫеҫ акӑ пирӗн ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗнче ҫак пленэр пирки сюжет пулчӗ. Халӗ Турханта курав ӗҫлет. Малалла ҫак курав ӑҫта каять? Картинӑсене ӑҫта курма май пулӗ? Каласа хӑвармалла, пирӗн пленэрсем иртнӗ хыҫҫӑн эпир куҫса ҫӳрекен курав тӑватпӑр. Пирӗн куравсем Хусанта та пулчӗҫ, ытти пысӑк хуласенче пулчӗҫ. Халӗ вӗсем Турханта пулчӗҫ. Вӗсен ҫакна каласа хӑварас килет. Пирӗн курава, пленэра, пленэр ӗҫне, пленэр ӗҫне вӗҫленӗ чухне пирӗн Чӑваш Республикин ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев хушӑнчӗ. И ҫавна каласа хӑвармалла, вӑл ҫула май мар, ятарласа пирӗн пата пынӑ, ятарласа художниксемпе, ӳнерҫӗсемпе вӑл калаҫса пӑхма пынӑ. Вӗсен картинсене пӑхрӗ, вӗсемпе ларса чей хушшинче, чей ӗҫнӗ вӑхӑтра калаҫрӗҫ. Вӗсен чылай ыйтусем пулчӗҫ. Унта ҫавӑн пек тӗрлӗ ыйтусем ҫӗкленчӗҫ. Выставка курав вӑхӑтӗнче те вӑл кашни ӳнерҫӗ патне пырса май тупрӗ вӗсемпе калаҫса илме. Владимир Александрович паян Кокель тӑрӑхӗ Турхан ялӗ мӗнле пурӑнать? Унтан малашне те калӑпӑр ҫавӑн пек ӑста художниксем тухасса кӗтме пулать-и? Пулать. Вот мӗнле пурӑнать? Пирӗн ҫак мӗне пленэр Турхана ҫӳлерех шая ҫӗклет. Мӗншӗн шутласа пӑхӑр-ха, Турханта ӳкернӗ картинӑсем, этюдсем кайран пӗтӗм тӗнчипе саланаҫҫӗ. Эпӗ калатӑп, пире Андриян Николаев космоса хӑйӗн вӗҫевпе пирӗн мухтавлӑ чӑваш сӑпай халӑхне кӑларчӗ пулсан, эппин пирӗн пленэр та кӑтартать пӗтӗм тӗнчене ҫавӑн пек тараватлӑ, илемлӗ, сӑпайлӑ чӑваш халӑхӗ пурри ҫинчен калать. Ун ҫинчен нумайӑш калаҫӗҫ. Пӗр тӗслӗх ҫеҫ каласа хӑваратӑп. Украина художници Маша Малинина пулчӗ пирӗн пӗлтӗр. пӗлтӗр. Вара вӑл кӑҫал пӗлтӗр ҫав чӑваш халӑхӗн сӑпайлӑхне кура, унӑн культурине кура вӑл ятарлӑ пысӑк картина ҫырнӑ. Метр 50 метр ҫине. Унта ӑна ят панӑ Чӑваш ялӗнчи тӗлпулу. Ну, эп на Турхан малый пулнӑ япала калатӑп. Турхан ялӗнчи тӗлпулу тесе. Ахӑртнех художниксем патне ҫавӑнта ял ачисем килсе картинӑсене пӑхаҫҫӗ. Тен, пӗрремӗш хут киҫтӗк тытса пӑхакансем те пур. Пур. Пирӗн мастер-классем те пачӗҫ унта. Унта ведь каҫ эпир шкулта пурӑнтӑмӑр. Унта пирӗн вунпӗрчченех каҫчен унта алӑк хупӑнма, сӑмахран, пӗр кун тӗлӗнсе карӑм. Пын та пирӗн пӗр миҫе пиллӗкремӗш класра, миҫемӗш класра вӗренеҫҫӗ вӗсем пын та пиртен таҫ. Лена где здесь теҫ? Эпир мӗнле Лена тетпӗр. Оказывается, Елена Юрьевна Баймяшкина, оказывается, художница пулнӑ. Вӗсемшӗн тӑван пекех ҫавӑнпа. Ҫапла тӑван пекех пулса кайнӑ. Эпир тата ҫавӑнта Турхантан пирӗн Кокель пекех пӑйлӑ пысӑк художниксем тухасса шанатпӑр. Мӗншӗн эпир ку, ку пленэра ҫамрӑксене нумай хутӑштартӑмӑр. Сӑмахран, Турхан ялӗнчен Карина Родион вӑл пӗрремӗш курс ҫеҫ пӗтерчӗ пулсан та, анчах хӑйӗн ӑсталӑхӗ пленэр вӗҫне ытти маҫтӑрсемпе тӗл пулса ытларах кӑтартса хӑварчӗ. Сӑмахран, эпӗ питӗ шанатӑп Алена Емельянова. Вӑл Красномайски ялӗнчен, Патӑрьел районӗнчен тӑваттӑмӗш курс пӗтерчӗ. Ылтӑн пилӗксемпе вӗренет терӗ ашшӗ каларӗ. Эп на пленэра хутӑшӗнчен мӗнле терӗм те. Пӗлетӗр-и, вӑл эпна каларӑм, слушай терӗм, Алена Харьков художникӗсенчен чакарма, кая ӳкермелле мар, лайӑхрах та ӳкермелле тесе эпна ҫавӑн пек мӗнса. И чӑнах та унӑн хӑйӗн куравӗ отчет выставки пулчӗ ун педагог университетӗнче. Унта вӑл пиллӗк паллӑсем илнӗ. Вара каларӗҫ тет, кун пекки ҫук тесе каларӗҫ тет. Эппин пленэра халь иртмест. Тавтапуҫ калаҫушӑн, Владимир Александрович. Малашне те ҫак пленэра ирттермелле пултӑр пирӗн пата тӗрлӗ тӑрӑхри художниксем килсе ҫӳреччӗрех. Сире те тав чӗннӗшӗн. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр, аса илтеретӗп. Тӗплӗ калаҫу хӑни Владимир Александрович Васильев Алексей Кокель ячӗллӗ пленэр йӗркелӳҫи пулчӗ. Чипер юлӑр.